Neuze Molac 'neus graet un destenn. An destenn a zo bet votet truar tout ar re zo e Gwer aze, ar re a zo o deus votet a-du, evel-just tout ar re deus Breizh, nemet an hini-mañ a zo Richard Ferrand, a zo prezidant an Assemblée nationale, setu n'eus ket kredet votiñ, n'eus ket perak. Bon, votet eo bet bon, gant kalz a dud, hep kudenn ebet. Voilà. Met an dra-se n'eo ket sufis hein, evit la démocratie, ça se mérite. Bez zo un den ne blije ket dezhañ tamm ebet an dra-se, eo hemañ, an aotrou Blanquer. Voilà, anvet a ran Blankou peogwir eo kazimant un ankou spontailh gozh 'vetan evit ar brezhoneg hein. Blanquer zo neus stourmet spontus a-enep al lezenn Molac, dreist-holl evit mirout e vije ar sistem immersif hag an Diwan o vont 'barzh an deskadurezh Stad, met war an dro neus kaset an traoù dirak ar varnerien antikonstitutionnel aze hag skubet eo bet evel-just traoù an immersion, met skubet eo bet Fañch ivez. Perak? Peogwir 'barzh lezenn Molac eo skrivet les langues, les signes diacritiques des langues régionales peuvent être utilisés à l'état civil. Hag an dra-se a zo un torfed spontus evit ar re a ren ar Republik, peogwir an dra-se zo roiñ ur gwir bihan d'ar yezhoù bihan. Hein. Hag an dra n'eus ket tu d'ober hervez ar Constitution. Pas ar Constitution e skrivet les langues régionales font, sont, font partie de, comment, de la, du patrimoine de la France. E an dra ro gwir ebet domp. E ro gwir ebet. Da lâret eo, ma peus c'hoant lakaat Fañch, Peus ket droad. An dra signifie an dra. Setu n'o deus ket faotet dezhe, o deus lâret an dra zo anticonstitutionnel. Setu skubet eo bet an traoù. Setu evel-just skandalizet an dud peogwir tout ar deputeed, tout ar senatourien quasiment o deus votet al lezenn hag eo bet skubet gant un dornad tud e Pariz a zo chomet doare o spered n'ouzon ket peseurt kantved, mais bon, giz emañ quoi. Setu ar pezh zo bet evel-just ur mell manifestadeg e Gwengamp evit evit an dra-se peogwir an dud zo bet aheurtet gant an dra-se ma peus c'hoant amañ hag voilà, setu n'ouzer ket penaos sortir deus an dra-se, bet sortir a reomp memes tra peogwir Fañchig a zo amañ ganin. Voilà, mignonnig ha tout. Fañchig a zo 'barzh ur skol Diwan, dre anticonstitutionnel. Hag deskiñ a ra brezhoneg mat-tre, yac'h-pesk an den, c'hoari a ra fobal, enfin voilà, ur bugel normal ma peus c'hoant. Hein. Hag setu gant e, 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 e mamm, e vamm hag e, e dad amañ 'barzh ar Redadeg e, e Kemper. Bon, e dud n'int ket brezhonegerien neuze, met bon, e dad a c'hoari binioù 'barzh bagad Brieg ha tout, setu tud o deus kaet gras da vezañ sikouret hein, 'barzh an afer-se peogwir evite na ra memestra pevar bloaz ez eus trubuilh war an aze quoi. Hag bon, bah, pa peus ur bugel da sevel, peus vel traoù all quoi. Mais gwir eo int deuet da vezañ un tammig arouez ar re a stourm evit ar brezhoneg. Dibaoe ez eus bet nemet daou feñch ofisiel, unan e Montroulez hag unan e Pabu. An daou zo bet e Pabu ar maer n'eus digemeret an traoù hep kudenn ebet. E Montroulez, sañset ar procureur zo da lâr un dra bennak, met n'eus ket graet. Setu bon, bez eus daou feñch 'barzh klub ar Feñched. Voilà. Hag evit echuiñ emaoc'h lakaat deoc'h da anavezout an hini zo e penn-kozh deus tout an dra-se, da lâret eo an tad-kozh, Fañch Bernard, a zo amañ, gant e wreg zo deus Elion, gant ur c'hoef brav. Hag setu Fañch Bernard An tad-kozh, en e enor zo bet lakaet ur mab-bihan anvet Fañch, hag e hini enor zo bet diskaret ar Republik. Setu... Voilà, setu al levr 'm eus, 'm eus savet, am bije gallet kreskiñ c'hoazh gant tout an niver a zo. Met da ma soñj e oa dav skrivañ an dra-se peogwir ken ken spontus-mañ an afer-se ma sant kement a pouez 'neus kemeret eo ba da ma soñj a-bouez e vije skrivet an dra war un tamm paper. Voilà, setu trugarez.